Koj khoov mus nrog Ntxoov tham, koj yuav coj Ntxoov taug kev los tus me me nrog koj mus mas koj txaj muag rau teb rau chaw tshaj plaws li. Ntxhoo yeej tsis los tig los puag koj ib zaug li. Ntxhoo tus nyuag luv luv zoo nkaus li taub twg, Ntxhoo yuav cas puag tau koj na? Os xaiv, hais lo lus txaj muag. Thaum nej yuav no sib ua neej ces thaum ntawd ces Ntxhoo los zoo li yav niag cav los nyob saum koj plab xwb, los koj yeej tsis txaus siab. Tiam sis cov lus no kuv hais rau koj na Ci na, koj cov lus koj hais rau Ntxhoo no mas koj muab tham piav rau teb rau chaw coj mus hais rau ntiaj tog qaum pes hais tias sawv daws niam thwm koj lub qe hais koj heev dhau lawm, mas tseem hais koj mas tseem ua thawm rau ntawm koj txiv, mas tseem ua ntawm koj niam koj txiv tib si. Lub lo lus no koj puas nco qab lawm na Ci? Kuv xav hais tias koj tseem ib tug me nyuam neeg me me lawm na, koj ib tug me nyuam neeg ntawm ko hnub nyoog tau 30 xyoo li koj lawm, koj yog ib tug poj niam los koj nco qab koj cov lus dhau lawm. Koj txiv thiab kuv no laus nkawb nkoos li no, wb ncauj lug wb txawj mloog ncauj lus lawm. Ua cas zoo li koj txiv neb hais tim koj los nws thiaj phau pha rau koj txiv na, yog txhob tim koj tsis phau pha rau koj niam koj txiv ib zaug na. Koj txiv neb yog ib ob tug neeg hais tsis nkag siab, tsis paub ntsis dab tsi hlo li, zoo li muab xawv xam mloog rau ntiaj teb no na. Es zoo li tej nyuj tej twm, nyuj quaj qhov twg ces twm quaj qhov twg, o, o, rau qhov txhia qhov chaw li xwb na. Tsis paub txog kauv kiam hais tias puas ntsis ntawm koj lub neej yog koj zoo li cas lawm, teb chaws hais koj yog li cas lawm. Hnub no koj mloog zoo zoo kuv los muab koj qhov kev txhab kev txhaum, koj qhov kev ntiaj teb neeg hais koj na, tham pub rau koj mloog na. Nkauj Feb tsis yog koj ib leeg txawj ua Nkauj Feb, Nkauj Fa tsis yog leej twg yuav txawj Nkauj Fa. Luag ua Nkauj Feb los luag ua Nkauj Feb ncaj Nkauj Feb ceem, luag tsis ua Nkauj Feb Nkauj Teb Nkauj Fa Nkauj Nqa, luag tsis ua ib zaug li no na. Tiam sis koj yog ib tug txawv tshaj plaws hnub no, koj muab tsis tau lo lus teb chaws hais koj, ces koj yuav muab Ntxhoo coj los piv na. Hnub no koj piv rau Ntxhoo ces cov ntiaj teb hais no ces ntiaj teb hais lo lus no rau koj kuv mam phua rau koj mloog na. Ntxhoo neb lub neej neb nrauj tam keeb tu kua cov lus koj yeej hais tag rau thaum plaub ntug koj twb tsis nyiam Ntxhoo cov no, koj tsis nyiam Ntxhoo cov no, tsham ntxoov nqa riam nqa phom yuav tua koj li cas los nom tswv twb muab hais tag, Ntxhoo tsis raug txim dab tsi, koj tsis muaj teeb meem dab tsi. Nyuj cais khiab, no nees cais khw, cais dej cais ntshiab cais tawm ces huv, nom tswv twb ntshai, nom tswv thiaj muab neb sib nrauj tag na. Cov lus no tsis tim yog koj hais lawm os. Koj los hais cov lus no ces kuv los xij, tej poj niam me nyuam los xij, tej koj tej phooj tej ywg los xij os. Lawv yuav thwm tias niag hli no, niag ci no, muab niag no uas Ntxhoo nrauj ua lwj ua liam mus nyob tsis muaj paus muaj ntsis, nyob tsis muaj qhov twg. Tam sim no Ntxhoo luag tau ib tug poj niam los luag nyob khov kho, luag mus khej ib lub lus yog 36 phav nyiaj ntsuab, nyiaj dollar xwb puas yog? Nyiaj dollar 30 nyob teb chaws Amelikas no na tsis muaj leej twg mus khej tau ib lub lus 36 phav. Tsam no lauj, Ci rov qab nco Ntxhoo lauj, Ci lub neej tsis npaum Ntxhoo lawm lauj. Koj rov qab mus tham Ntxhoo ces yog qhov no tiag Ci. Cov lus kuv yuav hais koj yog qhov no ntag na. Neb tej lus nram qab lawm peb tsis tham lawm, qhov koj deev hluas nraug yog leej twg tus hais koj, koj mus hais tus ntawd na. Yuav tsum muaj paus muaj ntsis na. Koj noj nkaub tuav pes kiag tus no tiag tus pom kuv deev hluas nraug, koj puas taw tes rau tus neeg? Koj yuav taw tes koj taw tes ib tug, koj txhob tias teb chaws os, tus ntawd hais na. Peb ua dab tsi mas peb ua kom ncaj ncaj ncees ncees, peb ua kom muaj proof, peb ua kom muaj paus muaj ntsis os. Nej hais tias kuv deev hluas nraug ces leej twg hais mas? Es tus twg hais ces koj hais tus ntawd tias koj no tiag ces neb sib do seb koj yeej los nws swb xwb. Sib do koj swb ces koj zaum cuag pa quav twm xwb tiag Ci. Txog txij luag hais lawm tej uas luag paub paus paub ntsis luag thiaj hais na yog. Koj tsis txhob muab hais saum tuam roos sawv daws na. Es koj pheej rov qab los muab Ntxhoo neb lub neej loj qhov nyuag ob khej video no mas tib lo lus lauj. Tiam sis mas koj muab pov rau teb rau chaw, hais tias teb chaws hais koj, teb chaws thuam koj mas koj uv teb chaws txog hnub no lawm. Ces hnub no koj yuav los teb, ua tsaug koj los teb na. Koj txhob los teb, kuv tsis zoo phua cov txim no rau koj. Tiam sis hnub no koj los teb ces koj tseem hais txuam yuav koj niam koj txiv, kuv thiaj phua cov txim no rau koj, koj thiab koj txiv neb na mog. Mas yawg Paj Zeb, kuv hais rau koj, txhob muaj koj tus ntxhais zoo no koj tsis muaj teeb meem na mog. Tiam sis muaj koj muaj tus ntxhais zoo no koj tua tsis tau hluav taws ntawm koj tus ntxhais, koj thiaj niaj hnub muaj teeb meem. Koj txhob tu siab rau kuv. Kuv hais no rau koj, koj ua zoo xav zoo zoo. Nej tsev Hmoob Thoj nej nrog kuv xav qhov no kom zoo zoo na. Peb muaj ib tug ntxhais zoo no peb pheej mus tuaj nws tog los peb yuav muaj tsis teeb meem os na. Qhov ncaj qhov ncees kuv tsis hais na, kuv hais qhov tsis muaj pom muaj ntsis los koj mus teb luag, tsis muaj pom muaj ntsis koj mus teb luag na. Ob peb khej lus ib ntsis kuv yuav tham cov khej lus rau nej sawv daws na. Kuv yeej tuav tau cov khej lus. Mas cov lus no na, tsis tsim nyog nws muab ob khej video no coj los hais lawm. Yog ob khej video no ces txawm yuav hais los teb chaws yeej paub tias hnub no Ntxhoo txawm me me qis taub li ntawd xwb, muaj txog peb plaub caug phav nyiaj coj los khej, 20 tawm phav nyiaj coj los khej uas ib lub lus 20 phav nyiaj no, es tseg li 10 phav los phem phem xwb, Ntxhoo muaj nyiaj kawg. Lo lus no puas yog ci los khib? Yog tsis khib koj mus tuav Ntxhoo npe dab tsi? Es nrauj tag tam keeb tus kua ntaub ntawv ib daim ntawm koj tes daim ntawv tas ne twb yog tej teeb meem no xwb ne, koj rov qab muab tham thiab dab tsi? Qub rau koj tham noj puas mob plab? Lus qub lus koj muab hais puas khib xeeb? Ci, kuv nug koj na. Ntxhoo puas niaj hnub tshooj soob tau seem kuam hais koj? Ntxhoo puas niaj hnub tshooj soob tau seem kuam hais Meej? No, tsis hnov Ntxhoo hais hlo li. Ntxhoo me me los Ntxhoo muab Ntxhoo laj lim tswv yim. Ntxhoo me me los tus txiaj kab txiaj de ho nyiam Ntxhoo los Ntxhoo yuav tau los. Hnub no Ntxhoo tau poj los puag ntub, sev los puag pw. Koj ua loj ua lug Nyab Laj teb rau Vias Cas rau ub rau no qhov txhia qhov chaw. Cov neeg hais koj hais qhov no tiag, koj nco ntsoov os. Yog koj tsis paub, kuv hais rau koj na, kuv mam phua cov txim no rau koj. Yog koj txais tsis tau kuv cov lus no thiab ces koj txawm mus nyob Nyab Laj teb tas koj tsis tshaj qhov ntawm ko na, kuv hais rau koj na mog, ci na. Koj cov teeb meem tam keeb tus kua neb sib nrauj tag lawm, tag naj ces tag xau lawm, koj daim ntaub ntawv, koj hnov koj tus dab laug Xeeb Twm kom yog ntaub ntawv rau koj mloog lawm, koj tus dab laug Xeeb tias Muam Ntxhoo os, koj nco ntsoov tej lus no na, ncauj nom ncauj tswv yog li no lawm os. Koj tus dab laug Xeeb hais rau koj lawm. Koj tsuas muaj txog ib ob peb percent xwb, xya cim caum cuaj caum percent yog Ntxhoo tag nrho ob tug me nyuam no lub khaub khuas xa la puas phaj nyob hauv lub neej no. Tus me nyuam no, ob tug me nyuam no, Ntxhoo yog ob tug tuav tag nrho mus kom tau plaws hnub nyoog 18 xyoo. Ntxhoo tsis muaj tus yuav muaj cai Ntxhoo yuav tuaj muab rau koj. Koj yuav nco koj yuav hlub ces koj xav nco xav hlub koj hu rau Ntxhoo, koj tuaj tos ntawm Ntxhoo tsev. Koj hnub tos koj xa koj tos na, hnub xa koj xa tuaj kom txog Ntxhoo na. Txoj cai nyob teb chaws no nyob teb chaws twg los ib yam nkaus. Koj ua tsis raws txoj cai no, Ntxhoo chim siab rau koj. Ntshe Ntxhoo thiaj li tsis pub koj pom ob tug me nyuam lawm. Qhov no koj txawm mus hais rau nom rau tswv, koj mus foob Ntxhoo rau nom rau tswv foob me, koj tsis yeej Ntxhoo hos. Kuv twv koj kiag. Daim ntaub ntawv lawv muab cov me nyuam ob tug me nyuam no muab rau Ntxhoo lawm. Tsuas yog koj nco los koj me nyuam koj tos mus tsis txhaum. Tiam sis kev saib kev xyuas kev mob kev khees kev noj qab haus ib puas tsav yam yog Ntxhoo tag nrho. Koj dab laug Zaj Xeeb twb muab twm rau koj mloog lawm puas yog? Koj puas yog Hmoob, koj puas paub koj dab laug Zaj Xeeb cov lus mas? Tsis tag li no na, koj hais tias ntiaj tog qaum pes mas yuav cem koj tag npaum li, yuav pheej yuav muab koj cov los piv rau Ntxhoo, es txhais tias koj niam nco nco Ntxhoo li ub li no thiab. Koj uv tau npaum no hnub npaum no hmo npaum no niaj npaum no zaus lawm, hnub no koj yuav tawm ob khej video no coj los cem teb cem chaw los hais rau teb rau chaw, caw koj kiag. Tiam sis koj hais tsis tau ib lo lus tseem ceeb los plhuj rau ntiaj tog qaum pes li na, ci na. Meej, koj yog txiv koj mloog na Meej na, cov lus no na. Koj yog Ci tus txiv os, Ci Vam Vam koj na, koj los mloog cov lus no. Ua no koj tus poj niam no puas muab tau cai qhov twg los mus? Ntiaj tog kaum pes hais no hais koj tus poj niam cov lus koj tus poj niam hais tiag, es koj tus poj niam ces muab qub zaub coj los rhaub noj, muab qub lus coj los hais xwb ne. Es cov lus no nkawd twb sib nrauj nkawd tag mam los yuav koj ne. Es niaj hnub no nws tseem los muab cov lus no hais dab tsi teb chaws thiaj hais rau nws tias nws nco nws tus qub txiv puas yog? Qhov sawv daws tshooj Soob Tuav Seem Kuam niaj hnub hais koj no na, koj kaus koj cov quav ntsej no kom zoo zoo koj mloog na. Nqe thib ib na, koj nrauj meej tag nrho xwb, luag ua poj dab poj ntsuag poj nqaij hleb nkauj fa, luag yuav tsum mus nrog luag niam luag txiv nyob mus los luag yuav tsum mus nyob luag. Qab hnub hauv hnub qab hmo hauv hmo muaj poj dab yawg ntsuag muaj tus phooj tus ywg tuaj hlub koj tuaj nrog koj los koj mam nrog luag ua dag ua luag. Koj tsis zoo li koj yog nkaus tus qaib dib na puas yog? Tsis zoo li koj yog tus qaib coj mus pov rau ntsoog ntsoog yuav mus zaum ib chim na. Pov kiag tus qaib dib plawg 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 rau saum ua no sam thiaj xwb ces plawg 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 teb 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 qawj no no puas yog? Koj muaj plhus npaum li ntawd na. Cov no kuv phua koj cov txim rau koj xwb os. Koj xav kom zoo zoo os. Nkauj Feb puas yog Nkauj Feb, Nkauj Fa puas yog Nkauj Fa os? Nkauj qab zib nrog qab ntse xwb os koj na na. Qab hnub hauv hnub xwb. Koj tsis yog ib tug nav loob pheej, koj yuav mus loob pheej na koj txhob txwm mus ua kom nim no teb chaws pom koj tias koj yog ib tug neeg muaj peev xwm. Koj mus ua kom Ntxhoo khib koj los kom Ntxhoo tias koj muaj peev xwm. Koj mus thwm ncej qab mus ua hnav tes daim me nyias nyias mas koj mus ua ncej puab mas dawb vog qaij duj das rau ub rau no, mus hais loob pheej thab thab txiv neej li ub li no. Lo lus no hais lo lus rau koj kiag tias Hmoob cov lus ces koj hais tias koj muaj paum kom lawv tuaj ua koj no ntag los mas na. Koj tsis ntshai lawv no ntag los mas na. Yog muab txhais kom lo lus ncaj ncaj, muab txhais lo lus ncaj ncaj rau koj no na. Teb chaws hais koj yog hais qhov no na. Xub xub thawj lawv hais koj yog hais qhov no. Koj ua zoo koj siab ces koj mag teb chaws hais na. Koj ua Nkauj Feb koj tsis txawj ua Nkauj Feb, koj ua Nkauj Fa koj tsis txawj ua Nkauj Fa. Koj ua Nkauj Feb ces koj ua Nkauj Teb puas yog? Koj ua Nkauj Fa ces koj ua Nkauj Nqa xwb puas yog? Koj yuav ua kom koj nrov lub meej mom, tiam sis koj tau lo lus phem tshaj plaws nyob rau ntiaj teb no. Qhov no tag nrho xwb lawm, qab hnub dhau hnub qab hmo hauv hmo xwb lawm. Koj tsis txhais lo lus koj tias koj tsis deev hluas nraug, es koj tsis muaj dab tsi li. Koj tus hluas nraug Meej nyob puag Nyab Laj teb puas yog? Yuav tsim nyog Meej hnov hais tias, zaum no Ci nrauj txiv lawm lauj, kuv yuav phaj npaj phaj ntshab, kuv yuav mus xyuas Ci lawm Vias Cas puas yog? Meej twb tsis tuaj xyuas koj na. Daim no yog daim nplooj na. Tus no yog tus pos kaus ntsaj na, kuv qhia rau koj, koj tsis paub lus na, tus pos kaus ntsaj. Daim no yog daim nplooj na. Yuav tiag tiag mas yuav tsum yog tus pos kaus ntsaj no tau no rau daim nplooj mas thiaj yog puas yog? Tiam sis tus pos kaus ntsaj no nws nyob nws ntse ntse no, daim nplooj no ya phooj no rau tus pos kaus ntsaj no na. Lo lus koj mus cuag Meej Nyab Laj teb puas yog lo no? Koj txoj kev txhaum, koj txoj kev, koj lub neej koj tsis txawj ua na. Koj tsis paub tias koj muaj niam muaj txiv, koj muaj nyab muaj nus, koj lub neej koj yuav mus ua koj qhov koj noj tsis kawg kub haus tsis kawg zis na puas yog? Koj twb muaj koj lub YouTube, koj tsis muab koj lub YouTube coj los tab ci tab caws, koj yuav ua los ua rau koj lub YouTube, ua los ua li no xwb na, koj mus ua tej no tawm tsam rau sab nraud rau neeg pom na. Ci. Qhov ob lauj, qhov ob qhov sawv daws hais koj yog qhov no lauj. Koj mus nrog Meej nyob rau teb chaws, Meej teb chaws, hauv teb chaws Nyab Laj puas yog? Koj twb yuav pom Meej, koj tsis mus xyuas Meej tej hauv liaj hauv teb hauv teb hauv chaw, tej me nroj tej me tsuag tej me ub me no hais tias nej lub neej zoo li cas rau li cas. Es koj yuav mus txog koj yuav mus thaij Meej niam Meej txiv tias lub neej zoo li no rau lub no. Koj mus thaij Meej neb sib khawm rau ub rau no xwb na. Cov lus no, cov lus koj puas ua tawb rau lawv hais koj? Ci, koj nco ntsoov na. Xab maim no peb ua li no ua no tau noj na, 1000 tus mas muaj ib tug thiaj ua tau noj na, 10000 tus mas muaj peb tug thiaj ua tau noj na. Yam ua li koj ua no na, thiaj tsis los mus rhuav neej rhuav tsav rhuav teb rhuav chaw, rhuav yus lub no neej nkauj feb nkauj fa ntawd na. Kuv qhia koj, thiab kuv qhia koj thiab koj txiv, koj los koj ua koj, koj txiv tsis to taub li thiab na puas yog? Ces koj txiv pheej txhawb koj tas zog thiab na. Qhov ob ces yog qhov no tias, koj mus nyob ntub hnub mej tsis tau ntev hmo mej tsis tau ntau lawm puas yog? Luag nyob rau toj roob hauv pes luag ua no ua no noj ua haus nrog kab nrog noog quaj pub daum dab laug quaj zom zaws qhov txhia qhov chaw, luag mus ua liaj ua teb mas liaj ia teb chaws mas me txiv taub ntoos me ub me no mas ua nreeg nyo qhov txhia qhov chaw. Lub neej tsuas zoo tau li no xwb tiag. Luag niam pog txiv yawg luag lub neej no meej lub neej tsuas zoo tau no xwb tiag, lub neej pab nauj na. Koj saib kua qab tsis thooj koj pus yos meej tuaj mus ntag puas yog? Rov qab tuaj mus nyob rau Vias Cas puas yog? Teb chaws hais koj qhov thib ob yog qhov no lawm os. Koj puas nco qab? Ces qhov thib peb na, nom tswv txiav txim ntawm uas ob tug me nyuam rau meej rau uas nim no uas Ntxhoo neb na. Ntxhoo yog tus kav qha ob tug me nyuam ntawd kom nws hnub nyoog nto 18 xyoo. Nws yuav raws koj nws mus koj, nws yuav raws Ntxhoo nws raws. No koj tus dab laug yog Xeeb hais rau koj na. Tiam sis koj tuaj mus tos koj ob tug me nyuam no mas koj muaj cai tuaj tos na. Tiam sis qhov tiag tiag tsis pub koj tuaj mus nkag Ntxhoo lub vaj lub tsev, Ntxhoo qab vaj tsis tau lawm na. Txoj cai na, koj yuav tuaj mus tos muaj hli muaj kiab los yog Ntxhoo muaj cov coj noj coj ua, koj yuav tsum saib rau txoj kev plaub kev ntug, koj tsum saib txoj kev xaiv kev lus kev nom kev tswv. Muaj nom muaj tswv thiaj muaj koj thiaj txiav tau lub txim lub thuv rau koj. Koj thiaj tawm Ntxhoo dawb Ntxhoo do mus koj mus deev hluas nraug Ntxhoo thiaj tsis muaj cai hais koj lawm. Koj tsum saib lawv puas yog? Koj yuav tsum hu rau lawv, koj txhob mus tos hauv Ntxhoo lub vaj lub tsev, kom Ntxhoo mam nrhiav ib tug neeg xa cov me nyuam tuaj rau koj. Tiam sis koj yuav tsum npav caij npav nyoog rau Ntxhoo na. Kuv coj mus npaum no hnub npaum no hmo kuv mam xa rov qab tuaj no. Koj coj mus puv caij puv nyoog koj muab xa tuaj. Yog ho cas pem koj muaj chaw qab qha lawm, koj xa tsis tau tuaj los koj hu tuaj khuj rau tias, hnub kuv hais mas kuv hais li no tab sis mas kuv tsis khoom ces hnub no kuv mam xa tuaj. Tiam sis koj tos mus koj xa kom rov qab tuaj cob rau Ntxhoo tes na, txoj cai na. Koj tos ob tug me nyuam no mus na, koj pub tos mas tos, tsis mas xa koj tsis xa li puas yog? Koj muab pov ua lwj ua liam rau koj niam thiab koj txiv ob tug me nyuam tsis nco ob tug me nyuam no quaj tshuav tuag xwb puas yog? Qhov no qhov Ntxhoo thiaj tiv thaiv koj, Ntxhoo thiaj tsis pub koj tos los yog qhov no yog. Mas qhov no kuv piav rau koj, mas nqe thib peb los na, koj tos ob tug me nyuam lawm ces Ntxhoo dim tes lawm puas yog? Ces Nkauj Zeb thiab uas Ntxhoo nkawd thiaj sib txig tauj tau, ces Nkauj Zeb thiaj dag Ntxhoo puas yog? Ntxhoo mas me me li koj hais, poj niam leej twg dag Ntxhoo los dag tau puas yog? Dag los Ntxhoo tsis chim puas yog? Ces dag mus ua tus nyuag nyiam Nkauj ces nyiam Ntxhoo lauj. Teb chaws pom mas teb chaws mas zoo siab tag ub tag no. Tiam sis txawm kev zoo kev phem kev nkauj kev nraug ib puas tsav yam Ntxhoo teeb meem puas yog? Ntxhoo twb tsis tau yuav mas koj nyob koj paug Vias Cas mas koj lub video thiab koj lub YouTube hais los mus rau Nkauj Zeb na puas yog? Yog yuav yuav mas yuav tsum hlub koj ob tug me nyuam na puas yog? Puas yog koj cai hais? Nqe thib peb teb chaws hais koj, nqe thib peb koj xav teeb meem yog dab tsi? Qhov no ntag, sawv daws twb cheem koj hais tias koj tsum na, koj tsis txhob mus kua Ntxhoo. Koj mus tham meej Ntxhoo twb tsis kua koj ne. Tsam no Ntxhoo mus muaj poj dab yawg ntsuas leej twg ntshaw Ntxhoo, Ntxhoo mus ua nkauj ua nraug los Ntxhoo lwb Ntxhoo teeb meem lawm xwb. Qab Ntxhoo noj qaub Ntxhoo noj. Sib ntxhoo ib tsoom nqa hnyav ntxhoo ib nrhav ris, kiag tsis txog koj lawm koj tsum. Koj puas hnov cov lus tej tawg cheem koj? Koj puas tau cheem ntxhoo thiab koj puas tau hais ntxhoo? Twb tsis tau yuav koj puas hais tau thawj tuaj tw rau ntxhoo lub neej hais tias kom sawv daws hlub koj ob tug me nyuam? Koj twb paub tias koj tus me nyuam koj hlub mus cas koj tsis nyob, koj mus dab tsi? Koj hlub mus koj hais ntawm koj na. Ib ntuj hnub qub tsis cuag lub hli na, koj ob tug me nyuam ntawd tsis npaum leej txiv na. Ob tug me nyuam ntawd ib leeg pw ib sab los tsis sov koj na. Leej txiv sov koj paim tes puag taw pw, sov koj tshaj na, koj thiaj li nrauj ntxhoo koj thiaj khiav lawm na. Es koj puas paub tias qhov no nqe lus no yog nqe lus teb chaws hais koj, nqe lus teb chaws no, koj pheej niaj hnub rov qab los mus thab ntxhoo, rov qab los mus ua teeb meem rau ntxhoo. Koj ua koj tsis hais koj zoo, hais koj ntxiv koj txiv tauj xub, yog koj txiv tuaj koj tau, koj txiv thiaj mag ib ceg ib ceg ntawd na. Zoo li koj txiv neb mas zoo li tsis yog neeg, zoo li neb yog ob tug niag npua los yog ob tug niag dab tsi tsis paub cai li. Tus muam ua cov me nyuam eb no li xwb na. Tsis hais neb los tsuav txhob tuav neb npe xwb, tuav neb npe los txiv txhaum neb kiag no xwb na. Qhov kuv hais txhaum no kuv phua lub txim rau koj thiab rau koj txiv hais tias cov lus kuv hais no yog pov thawj yog hais dab tsi. Vim koj tsis tsim txiaj koj pheej ua lwj ua liam li no yog. Yaum Thoj yog tias no nej cov Hmoob Thoj, Yaum Thoj hais koj, Yaum Thoj cov lus peb mloog tag nrho Yaum Thoj cov lus, Yaum Thoj hais rau koj txiv mas Yaum Thoj hais rau tias txawm li cas los puas chawj yog yus tus ntxhais lawm, es kom ua zoo hais rau thiab, kom tsis txhob tus ntxhais txhob mus ua li no. Peb ceg neej peb ceg tsav los peb nyob nroo nreb nyob nroo ntws, es ib tug niag ntxhais peb mus ua lwj ua liam li no rau teb rau chaw, hais ib tug yuav hais ob tug, ob tug hais peb tug, es sawv daws hais tsis tau rau kom koj ua niam ua txiv los koj ho saib ho xyuas ho nrog hais xwb. Txhaum kiag koj txiv lauj. Yaum hais cov lus mas Yaum hais cov lus qhuab qhia cov lus qhuab ntuas xwb, koj txiv rub zog Yaum mas phev qau phev ub phev no tuaj mus li yog. Ntau qhov mas kuv tsis hais na, qhov koj tuaj muaj teeb meem no, Hli hais koj hais txoj kev qhuab ntuas koj, hais tias kom txhob ua li ntawd lawm, nrauj tsis nrauj nram Keeb tus kua lawm, nrauj lawm, ces kom nyias mus nyias, es koj txhob tuaj phoo phas, koj txhob tuaj phoo phas koj. Ces Hli ho hais ib qho rau koj txiv hais tias thaum ntej peb yog yawm txiv yog vauv, tam sim no ces muab sib nrauj los peb tseem txheeb tseem ntse li qub, tab sis mas koj ua txiv los tsam no peb hais tsis tau Hli nkawd sib nrauj lawm, es peb hais tsis tau ci lawm ces kuv yog kwv ces kuv thiaj li muab lo lus no tuaj hais rau koj, li cas los koj nrog hais koj tus ntxhais los hais ci thiab, vim nws tawm peb lub vaj lub tsev lawm kom nws txhob tuaj ua li no xwb. Tub qaug kev paj zeb thiab lauj, rau koj thiab lauj. Cov lus Hli hais ntau los mas Hli tsis hais phem na, Hli hais zoo zoo na. Cov lus no mas, mas cov lus no kuv piav cov lus sab nraud rau koj xwb os ci os. Ho cov nqe lus no nqe peb yog nqe ntawd lawm na puas yog? Nqe plaub puas yog? Qhov cov lus qhov sawv daws uas hais koj no na, koj yuav nyiam deev hluas nraug koj tsis deev hluas nraug tsis muaj leej twg paub koj na. Koj hnov qhov twg los koj mus taug qhov ntawd na, kuv hais rau koj na. Neeg ces hais ncaj qha, txim taws yog mus kub hav tauj lawm ces tseem muaj cua tsis muaj cua los nplaim taws yuav cig mus li na. Nws nrov qhov twg tuaj lawm ces teb chaws yuav hais mus li na. Tiam sis muaj lub txim taws cag kub lub hauv toj. Koj hnov ntawm leej twg los koj mus tooj taug ntawm tus ntawd, koj tsis txaus siab koj mus tooj taug tus ntawd, koj txhob muab koj cov lus tso saum huab cua hais tias teb chaws hais koj li no, koj yeej paub tias muaj tus hais ne. Koj twv mus yeej tus ntawd koj yeej na, koj mus swb tus ntawd ces koj yog neeg phem hnub ntawd mus li na. Yog tus ntawd muaj puas muaj ntsis na, kom koj nco ntsoov cov lus no. Qhov sawv daws hais koj deev hluas nraug na, qhov no na, koj tsis txaus siab koj mus xyuas seb lub hauv paus yog lub twg, koj mus nug qhov ntawd. Koj txhob los muab koj cov lus no tso ua lwj ua liam rau ib tsoom YouTube, rau ib tsoom phooj tsoom ywg. Luag sab kev noj qab haus huv, qhov ncaj qhov ncees, qhov ncaj qhov nkhaus. Kom koj nco kom zoo zoo qhov no. Nqe lus thib plaub na, kuv hais rau koj na, ua cas koj mus, tam sim no koj tias sawv daws cem cem koj mas koj ua rau sawv daws tau npaum no hnub ces koj tsis ua lawm, ua tsaug koj tsis ua lawm. Zoo hnub no cov lus no kuv zoo muab tham rau koj. Nqe thib plaub kawg no kuv hais no rau koj, ua cas koj puas paub hais tias nej muaj ntaub ntawv sib nrauj lawm na? Yog koj tuaj mus nyob Vias Cas koj tsis ncaj qha nyob laj teb tuaj rau Vias Cas, es koj nyob Vias Cas koj yuav tsum twb muaj hli twb muaj ci, twb muaj hli twb muaj ua nim no ua phiab, los yog ntxhoo twb muaj kwv muaj tij, cov coj no coj ua. Ua cas koj yuav yuav me nyuam, yog ua cas koj tsis hu tuaj rau lawv? Kuv yuav tuaj tos me nyuam na, es tuaj mus nrog kuv nyob hnub puav. Hnub no Ntxhoo yuav kam rau koj los Ntxhoo yuav tham, Ntxhoo tsis kam rau koj los Ntxhoo yuav tham na. Tiam sis A tsis ua, U tsis ua, koj tsis hais ib lo lus li cas hlo li. Koj puas paub hais tias peb ua neeg nyob rau lub ntiaj teb no, Kiab tus poj niam yeej txheeb ntse koj me ntsis los mas ci. Tiam sis hnub no Kiab, qw Kiab poj niam no, txawm koj tus niam hluas kiag los coj los ua Kiab tus poj niam lawm, koj tsis muaj xib lawm os. Es koj yuav tuaj caij tsuj Kiab lawm os puas yog? Tus no tsuas ib nyuag txheeb ntse koj me ntsis, ntawm koj txiv tus muam tus ntxhais los yog li cas xwb na. Es koj muaj koj chaw nyob es koj cia tuaj mus nrog Kiab nyob cuag kev li. Ces ua li cov lus Lis Xeeb hais tias, yog Kiab ruam Kiab ntse ces Kiab kom koj tuaj kho Kiab nqis tsev, dab vaj dab tsev tiag. Tiam sis tej no mas tsuas yog lam muab lo lus phua rau koj xwb. Kiab los hais tsis tau koj ne puas yog? Koj yog tus ntse tshaj Kiab lawm, koj yog tus paub tshaj Kiab lawm, koj yog tus caij tsuj lawv tag nrho ne puas yog? Ces koj coj Meej tuaj cas Meej los Meej ho tsis paub qab paub hau dab tsi los thiab. Meej yog ib tug txiv neej zoo li ntawd. Meej neb ob tug neb txhob txwm tuaj nyob hauv Kiab vaj Kiab tsev pes tsawg hnub pes tsawg hmo. Meej los Meej tsis paub dab tsi los Meej txhob txwm tsom Vaj Tsheej ua. Es neb yuav tuaj coj me nyuam cas puas ntsis neb tsis nug kom tau puas tau ntsis neb coj caij mus ntaus tuaj ncig lawv tej tsev dab tsi? Lub tsev ntawd lub tsev plaub tsev ntug ntag hos, lub tsev ntawd tsev yuav kub hnyiab ces koj kub hnyiab hnub ntawd, yuav dawb yuav huv ces koj dawb huv hnub ntawd ntag hos. Koj puas paub? Yog koj tus pos kaus ntsaj nyob hauv ntag hos tsam no, koj rab hauv riam nyob hauv lawm ntag hos. Es koj tuaj mus thab plaub dab tsi? Es koj tuaj caij mus ntaus ncig lawv ob lub tsev no mus mus los los ua dab tsi? Lawv yeej tsis muaj cuab kav tawm tuaj xyuas neb li, lawv nyob lawv hauv tsev xwb na. Neb puas muaj xiv ua tau li no? Qhov xub thawj sawv daws hais koj yog qhov no tiag, ci. Koj puas muaj paub lub hom phiaj hais tias daim ntawv nrauj no hais li cas rau koj lawm? Koj yuav yuav me nyuam los yeej tsis txwv no mas, nom tswv muab tso rau ntawd koj yuav li cov lus puas tas kuv tham. Koj yuav tsum ua kom raws txoj kev cai koj tuaj tos cov me nyuam, tos tau koj xa puas yog? Cov me nyuam koj coj mus mas coj, koj tos koj tsis xa koj tsis xa li, koj tseg cov me nyuam quaj qha txhaws nrog koj niam koj txiv nyob. Ces kawg ntsoog rov qab mus tos xwb. Leej twg muab tus me nyuam rau koj lawm mas? Yog koj yuav mus hais los muaj cov lab tham no, luag yuav tsis muab qhov ncauj nrog koj tham no. Ua ntej kuv muab tiag li nej hais tiag, tiam sis nws coj mus mas nws hnub nws coj nws coj nws tsis coj, nws coj mus ces nws tsis xa rau kuv li, nws muab pov rau niam nws txiv pov hauj lwm ua liam nws khiav nws puas nyaj teb khiav rau qhov txhia qhov chaw lawm. Hnub no nom tswv hais cas rau koj mas? Nom tswv ruam ruam los? Es koj puas paub txog tej no? Koj yog ib tug neeg li kuv hais na, yog nkaus twb tsis npaum cov lag ua rog pw hauv av na. Ua cas yuav pw ntxeev tiaj tsis pw ntxeev tiaj rau txiv neej xwb ces tsum xwb tsis txhob muab lob lob plaub lob ntug tsis txhob mus xab xab tej teeb meem no na. Ci, ua cas koj yuav mus xab tej teeb meem no heev tag npaum li ntawd? Kuv hais rau koj na, Ntxhoo thiab Hli thiab Kiab lawv cov no me me lawv cov no lawv ua neej nyob, lawv tsis qab ces lawv thiaj yog zaub na, lawv ruam lawv thiaj pej xeem na. Lawv yog cov ruam ruam lawv yog tsis paub dab tsi, tsuas paub khwv noj khwv haus, lawv tsis paub txog theej txhoj qab ntuj no kev cai. Tiam sis koj txhob xav tias tag rau lawv los. Hmoob Thoj los ntsia tag rau koj txiv lawm na. Hmoob Vaj los ntsia tag rau cov no uas Ci thiab uas Ntxhoo thiab Hli thiab uas nim no Kiab lawv peb cov kwv tij no na. Koj ua zoo sawv daws yuav poob koj, sawv daws yuav nib nyoog koj na. Koj ua phem sawv daws yuav thuam koj, sawv daws yuav taw tes rau koj na. Koj pheej tuaj rov caub koj thab cov no na yog. Koj saib cov no ua tsis tau, koj saib tsis tau lub qhov muag li cov lus puas tas koj tham hais tias me me qig taub es yuav tham los ces khaub npus saib, coj mus taug kev los me me nyob yus ib sab xwb qig qig taub poob yus ntsej muag. Koj pheej muab tej lus no tham cov lus no puas yog koj rov qab nco Ntxhoo mas? Koj nco Ntxhoo koj thiaj li tham siav. Ces teb chaws yuav tias rau yus tam sim no lauj, Ntxhoo khev luv tau 20 30 phav ces Ci yuav tuag li ces Ci rov qab los khuv xim Ntxhoo. Koj ris tau. Es cov lus no twb tag plaub tag tug tag xaiv tag lus, koj mloog koj ob khej video no na, seb koj puas muab cov qub lus ntawd los hais na, cov qub lus ntawd peb tsis hais lawm na. Es koj puas nco Ntxhoo, koj puas muab cov qub lus ntawd coj los hais? Ntxhoo txawm khuv xim koj los Ntxhoo puas muab cov qub lus ntawd hais lawm? Ntxhoo tsis hais lawm. Koj mas laj sab tiv siv tsis muaj ib qho dab tsi hlo li ntag. Neeg hais koj npaum li no lawm, yog koj muaj cai tsis nyob li tsis kaw koj qhov ncauj los mas. Koj kuj yuav tsum tias qhov ib yog qhov no, qhov ob yog qhov no na, cov no yuav cem kuv tag mus ua ncaj ua ncees. Koj muab tsis tau ib qho teeb meem dab tsi tuaj mus hlo li. Koj cov teeb meem yog cov kuv phua no rau koj tiag. Muaj kab ntxhiab dab tsi na? Kiab thiab Ntxhoo thiab Hli, nim no lawv peb tug no yog koj lub hauv riam lawm os, yog koj lub voj hmab voj hlua lawm os. Es koj pheej tuaj thab lawv dab tsi lawm? Koj tus txheeb tus ze yuav yuav no los neb tsuas tham hauv lub foos lawm xwb. Koj yuav tsis tuaj nyob cuag neeg tsev hauv lawv lawm, koj yuav caij, koj coj koj tus txiv tuaj caij mus tus ncig lawv tej vaj tej tsev ntawd, rau ob tug me nyuam me me no, ob tug qig qig taub no, nkawd lub vaj lub tsev, meej yog ib tug neeg loj. Es koj coj koj tus txiv tuaj khoom lawm, puas txhaum txoj kev cai ne Ci? Txoj cai no los koj txiv yeej tsis pom li thiab puas yog? Koj txiv tsuas pom koj txoj kev yog xwb puas yog? Ces koj txiv mas txhaum tus tas mus txhaum rau tus, tus hais ntau ces mus cem rau tus puas yog? Lis Xeeb no yog ib tug neeg dawb neeg huv na, pab tiag tag qaum pem na. Tub qaug dab tsi muaj xwb dab tsi mus tsa tes thov Lis Xeeb xwb los mas, es tseem mus cem Lis Xeeb thiab, koj los tsam koj tseem cem Lis Xeeb thiab. Tiam sis ntawm Lis Xeeb mas Lis Xeeb yuav rhaub kua nceb rau koj no, Lis Xeeb nrhiav tau cov kua qab los koj haus os, Lis Xeeb nrhiav tau cov kua iab los koj haus na. Koj yuav tau haus Lis Xeeb cov kua nceb os na. Ci na, ua cas koj ib tug neeg txawm los ua nkauj feb tsis ua nkauj zoo, txawm los ua nkauj fa tsis ua nkauj ncaj, yuav ua nkauj fa ua nkauj khoom, nkauj feb yuav ua nkauj phem, nkauj feb yuav ua nkauj plaub nkauj ntug nkauj xaiv nkauj lus li koj. Ces cov lus no sawv daws thiaj hais tias koj tseem nco Ntxhoo no yog qhov twg? Qhov no ntag tiag. Koj puas to taub lus Hmoob mas? Koj puas paub txoj cai mas? Koj tsis paub txoj cai koj mus nrauj txiv dab tsi? Zaum no koj mus tuav meej lub neej kom ruaj ruaj na. Koj mus tuav meej lub neej kom khov na. Koj tsis mus ua ib zaug ntxiv li no lawm os. Mas lo lus no kuv muab lo lus no mus rau meej niam pog txiv yawg xyov nws hu nws li cas na. Tsis muaj tej teeb meem no peb kuj yeej tsis hais, ntoo ncauj peb tsis hais na. Tiam sis Hmoob Nyab Laj nej cov muaj YouTube nej yeej meem paub meej txiv neb coj mus hais meej niam pog txiv yawg meej kwv meej tij hais tias zaum no tsis pub meej nkawd tuaj tsav mus tus ncig lawv tej vaj tej tsev lawm na, lawv peb lub tsev no tsis pub nkawd tuaj lawm na. Nkawd tuaj nkawd tuaj xab teeb meem xwb nkaus li na. Kom meej yog ib tug neeg paub tab, meej yog ib tug neeg tseem ceeb, kom meej paub txoj cai no yuav tuaj los kom meej txhob pub tuaj lawm. Ob tug me nyuam tsis txwv, yeej meem hu tuaj sib tham tuaj cuag thaiv thaiv cuag zeb. Tsis yog tag yuav tag rau Ntxhoo yog tshuav Hli tshuav Kiab los yog tseem tshuav cov coj noj coj ua. Nyob hauv daim ntaub ntawv nrauj nyob lub teb chaws twg los yeej ib yam nkaus na. Kauv maim yog kauv maim, txoj cai yog txoj cai na. Yuav tsis pub nws Tos ces nws tuaj tos mus ces xa nws tsis xa nws muab coj mus pov ua lwj ua liam li. Qhov ntxhoo tsis tso siab rau nws coj mus ces yog qhov no ntag. Mas hais rau niam pog txiv yawg, yeej meem tos txiv ntsees rau lawv tus tub puas yog? Yog nws yuav tuaj pem kom xyuas kom meej mas tuaj na, tsis yog hais tias yuav tuaj li zaum no, yuav tuaj mus nyob cuag neeg tsev tso yuav tuaj mus caij mus taus mas ncig lawv nkawd ob kwv tij lub tsev nkaus li ub li no. Yuav tuaj ua li ub no tso tseem xav cov teeb meem no tso, yog teb chaws tsis hais no ces nim no ci tseem tsis ua cas, teb chaws hais ces ci tseem tias ci mas huv txog tav no, hnub no ci hais, ci hais ci hais muaj dab tsi mas. Kom niam txiv los kom mloog ci ob clip video no na. Rov qab los mus loj cov qub plaub qub ntug puag thaum ub cov qub, koj mus khaub hlab npog koj qhov muag los ua cas koj tsis pom los cas koj mus yuav nim no uas ntxhoo ua dab tsi? Koj yuav ntxhoo nrog nroo pw tau npaum no niaj npaum no xyoo koj tsis txaus siab, nom tswv twb muab neb sib cais lawm ne, ces tag plaub tag ntug tag qhov no lawm, hnub no koj tsis txhob tuav ntxhoo npe lawm, tej plaub tej ntug no hais tag tag lawm twb muab koj nrauj lawm tsum. Txhob mus hais lawm. Cuab yeej caum tas ib puas tsav yam sib faib li cas hnub ntawd koj txaus siab kuv txaus ntsws lawm tsum. Muaj qhov tshiab kom hais qhov tshiab xwb, koj txhob noj kuv nqob kuv txhob tuav koj npe. Koj txhob mus yoj mej pem foob kuv txhob mus yoj mej pem foob koj, neb plaub ntug tag rau ntawm daim ntaub ntawv sib nrauj ntawd lawm. Es thov hais rau niam rau txiv kom niam txiv yeej meem hais rau meej, txawm tuaj los tsis txwv na.